Халӗ вара черетлӗ ҫырӑва вулатпӑр. Эпир хамӑра типе аннене ылтӑн ту ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. Ыр вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ куракансем. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма пуҫлатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн чи илемлӗ те паллӑ уяв, Хӗрарӑмсен кунӗ, мартӑн саккӑрмӑшӗ. Шӑпах ҫутҫанталӑк вӑраннӑ вӑхӑт янкӑр тӳпе, хӗвел те ҫӳлерех хӑпарса хӗртсе ӑшшӑн пӑхать. Кайӑксем хӑйсен юррисемпе илӗртеҫҫӗ. Ҫурхи сывлӑш сарӑлать. Тӗнче илемӗ хӗрарӑмсен кунӗнче палӑрма пуҫлать. Вӗсене саламласа пӗрремӗш ҫырупа паллаштаратӑп. Таких, как мама, больше нет людей, ведь мама родила и воспитала, поддерживала пыл моих идей и в жизни никогда не предавала. Хочу я 8 марта пожелать любимой маме счастья, вдохновения и никогда на свете не познать предательство и горечь поражения. Поздравляем с женским весенним днем любимых матерей Надежду Ильиничну Иванову и Реду Аркадьевну Карпову. Дорогие самые родные, мы от всей души поздравляем вас с 8 марта. В этот солнечный весенний день вы, как никто другой, достойны самых теплых слов и лучших в мире пожеланий. Спасибо вам за то, что вы вырастили и поставили на жизненный путь, за то, что вы всегда поддерживаете и помогаете нам. Вы самое дорогое, что есть в нашей жизни. Желаем вам крепкого здоровья, долголетия и, конечно же, женского счастья. От всего сердца поздравляют дети Андрей и Таня, внук Глеб. Также хотим поздравить родных и близких с этим замечательным весенним праздником. Пусть 8 марта у вас в сердце поселится радостное весеннее настроение и останется там на весь год – Пусть кружится голова от внимания и комплиментов мужчин, пусть исполняются желания, надежды и мечты. Пусть ваши близкие радуют вас сегодня и каждый день своей нежностью, вниманием, заботой и любовью. С праздником! Все мои самые светлые сны, Радуги, звезды, легенды и храмы Были как в зеркале отражены В ясных глазах моей мамы. Ты меня за руку мир привела, Ласково чуть подтолкнула ладонью И на пути моем солнце зажгла, Что называют любовью. Мамино сердце, хрустальная чаша, Вечно тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно? Ты отличать научила меня Зло от добра под любою одеждой И начинать утро каждого дня С веры, любви и надежды В мыслях к тебе прихожу я всегда Вновь обращаясь к тебе за советом Пусть в темноте я брожу иногда Путь ты укажешь мне к свету Мамино сердце Хрустальная чаша Вечно тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. оно. Мамино сердце, мамино сердце, как же сберечь мне его? Мамино сердце, хрустальная чаша, вечно тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно? Как сделать, чтоб никогда? На-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на, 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 на-на. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на, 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 на-на. Ытарайми тӑванӑмӑра, агине, мӑнагине Шупашкар районӗнчи Яранкасси ялӗнче пурӑнакан Роза Евстафьевна Поручиковӑна эпир ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӑл 79 ҫул тултарчӗ, вулатпӑр эпир тепӗр ҫырура. Тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ ҫын вӑл пирӗн. Яланах пурне те пулӑшма васкать, ӑшӑ сӑмахпа йӑпатма тӑрӑшать. Патӑрьел районӗнчи Турханта ҫут тӗнчене килнӗскер 5 ҫултах тӑван ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫемье тӗрекӗ хаяр вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Юратнӑ амӑшӗн Мария Андреевнӑн Розӑна тата унран та пӗчӗкрех йӑмӑкӗпе шӑллӗне пӗчченех ӳстерме, ура ҫине тӑратма тивнӗ. Йывӑр пулнӑ, чӑтнӑ, чун кӳтсе килнӗрен тепӗр чухне куҫҫуль те юхтарнӑ. Ҫапах та ырӑ малашлӑха шанма пӑрахман. Роза Евстафьевна нумай вӑхӑт Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра вӑй хунӑ, колхозра дояркӑра та тӑрӑшса ӗҫленӗ, нимӗнле ӗҫрен те пӑрӑнман. Пур ҫӗрте те чуна парса юратса пурнӑҫланӑ. Хӑйӗн ырӑ тӗслӗхӗпе вӑл пире те яланах хавхалантарса пырать. Лара-тӑра пӗлменскер паян та ҫывӑх ҫыннисемшӗн ҫунать, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Пире те ырӑ сӗнӳ-канаш парать. Ырӑ кӑмӑллӑ, тарават, ҫепӗҫ, юратнӑ тӑвана ҫуралнӑ кун ячӗпе тепӗр хутчен чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр та тикӗс пултӑр, ырлӑх-сывлӑх патӑр сана Турӑ, кун-ҫулу телейлӗ, вӑрӑм пултӑр. Ҫут тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр сана чӗререн. Роза Евстафьевнӑна саламласа юратнӑ ҫыннисемпе ҫывӑх тӑванӗсем Шупашкар районӗнчи Сархурӑнти тата Шупашкарти Поручиковсен ҫемйисем ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунаҫҫӗ. Хуралаша ан хартлат, хуралаша ан хартлат. Ҫу кунӗнче ҫуна кӳлсе сана хӗн кӑтартас ҫук. Ҫу кунӗнче ҫуна кӳлсе сана хӗн кӑтартас ҫук. Савнӑ мӑшӑр ан кулян, савнӑ мӑшӑр ан кулян. Ҫын умӗнче сив сӑмахпа сана хурлантарас ҫук. Ҫын умӗнче сив сӑмахпа сана хурлантарас ҫук. Хуралаша ан хартлат, хуралаша ан хартлат. Хӗл кунӗнче шапа кӳлсе сана хӗн кӑтартас ҫук. Хӗл кунӗнче рапа кӳлсе сана хӗн кӑтартас ҫук. Ай-хай тӑван ан кулян, Ай-хай тӑван ан кулян, Мӗн панине ӗҫсе ярса Сана йывӑр тӑвас ҫук. Мӗн панине ӗҫсе ярса Сана йывӑр тӑвас ҫук. Улах-тӑрах утари, Мӗн уравай пӗтиччен Килӗштерсе ай пурӑнари, Ӗн ватӑлса виличчен. Килӗштерсе ай пурӑнари, Мӗн ватӑлса виличчен. Паллӑ уяв саламӗсем ҫумне Чӑваш Ен наци телевиденийӗн коллективӗ те хутшӑнать. Салам сӑмахӗсене ҫитерет, сывлӑх тата телей сунать. Хӗрарӑм вӑл кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, тараватлӑ, туйӑмлӑ пулма пӗлет. Пулма пӗлет кӑна мар, пире ҫавӑн пек пулма ҫуратнӑ та. Ачисем валли чи ӑшши, юратни, пахи, мӑшӑрӗ валли ҫепӗҫ те илемлӗ, сӑпайлӑ, юратнӑ ҫын. Вӑл килӗшӗне типтерлӗхне тытса пырать. Вӑл хӗрарӑм. Кашни хӗрарӑм чипер те илемлӗ, улӑхри чечек пек илӗртӳллӗ, шӑнкӑрти юханшыв пек хаваслӑ, хӗвел пайӑрки пек ачаш. Сирӗн сӑн-питӗрте йӑл-кулӑ нихӑҫан та ан кайтӑр. Кулӑ темле йывӑр кӑмӑла та ҫӗклет, чуна савӑнтарать, пурӑнма пулӑшать. Тепӗр хутчен аннесене, аппа-йӑмӑксене, асанне-кукамайсене тата пур хӗрарӑма та уявпа саламлатпӑр. Тӗнчере чи ыррине кӑна сунатпӑр. Телейпе, сывлӑхпа тата юратупа пурӑнмалла пултӑр пурин те. Уяв ячӗпе илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Ҫурхи ӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана кура, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана кура, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, Юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, Юрату вӑл хирти сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, Юрату вӑл хирти сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Оп! Ӑшӑ ҫил вӗрсен хуран авӑнать, сана асилсен чунӑм савӑнать. Сан илемлӗ хитре кӑвак куҫсене Эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса. Анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмест-ҫке. Юрататӑп тесе сана калама. Сан илемлӗ хитре кӑвак куҫсене Эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса. Анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмест-ҫке. Юрататӑп тесе сана калама. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасиян каять. Ҫур йӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп сан патна. Сана кура, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫур йӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп сан патна. Сана кура, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Сана кура, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тепӗр хутчен сире ҫуралнӑ кунӑрсемпе тата ҫитсе пыракан хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эсир те куракансем ҫывӑх ҫыннӑрсем патне ҫакӑн пек парне ҫитерме васкӑр. Саламлӑ ҫырусене ҫак адреспа ҫитерӗр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон 64 11 11. Ҫакӑнпа паянхи кӑларма вӗҫлетпӗр. Сире пурне те ыррине кӑна сунса сыв пуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.